kwbang kheno bukha bukha nai nai di. Ei, rese toi bukha nai rai rai nai di. Sini video na nai di. Chwng tabuk chowmein challenge chani nai tongo. Je palainai Sprite ma lwngnai, Sprite na. Tamani, mano jato tesi nang khaibono. Chwng tini Nutun Bazar thangwi tongo chowmein lani bagwi, chowmein challenge rwlaini bagwi ani bihik bai chowmein swrwk chaman nailaini hwnwi challenge rwlaini hwnwi chwng thangwi tongo. Tabuk Korbuk jora sopaijak, imo halai Korbuk Bazar wngkha. Chwng tabuk Korbuk jora sopaijak. Nai tongdi RD Tripura Production Vlog choya karwi. Hambai jotono nai tongmani bagwi. Video chajak kha hwnwi like, comment, share, subscribe khlaini tapokdi. Chwng tabuk thangwi tongo. Ang, ani bwkrajwk, ani bwrwi, ani bwsa khlai thangwi tonglaio Nutun Bazar. Nutun Bazar thangwi phaiya hwnwi chwng chowmein challenge rwlai sinai. Hello guys, everyone, sari kaham jotono, sal kaham jotono. Lamsogo norokno haino hai RD Tripura Production Vlog ni bisingtwi. Tabuk chwng Nutun Bazar phai sopaijak. Nutun Bazar phai sopaimani pore chwng chowmein laiwi nogo thanglainai. Nogo thangmani pore chwng chowmein challenge khainai ani bwrwi bai. Nai tongdi RD Tripura Production Vlog choya karwi. Video chajak hwnlai kisa sa nokni support nanga. Nok ani video no kisa share khlai di, aro subscribe khlaini tapokdi. Lamsogo norokno haino hai RD Tripura Production Vlog o norokno tei waisa sajak kokno sajak twi wngkha, hwnkhe norok support khai di ani video no. Tabuk khlai chwng chowmein lai paiha. Chowmein lai paimani pore chwng chowmein lai phano chwng video khlainani jora manlini bagwi chwng video khlai manliya. Chwng chowmein lai paiha, tabuk thanglai tongo gari kagwi. Ani bwrwi chowmein chani bai khusi wngjak. Chwng tabuk chowmein challenge chani nai tongo. Je palainai Sprite ma lwngnai, Sprite na. Tamani. Sprite ma lwngnai, je palainai. Je. Mano jato tesi nang khaibono. Tani mungsa khe. Mano je, je. Tani ya halai. Aha, je chowmein chai palainai, challenge palainai, bo se Sprite ma lwngnai, je chenai, bo ma lwngya. Ang chenai khila hala. Bo chenai? Ano agela palai na gosi bla la. Chenai ang charum suya kitsa. Yang sinai sadi camera. Charum suya kitsa. Lai tabuk chwng chalai sinai. Ready? One, two, three, start. Chalai de tabuk. Age je palai hinwi samani challenge hinwi, tini le chai phunu ha. Actually, mo chwng banai mani ya, dogan ni prai twi phunani se, tamo order kalak. Chicken bai sanmani se, chicken bai kwrwi ni sa. नहीं, ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो। Anda rice tongmani sa nai. Anda bai mo twi khe ha. Yaklai chani musuk jaga Sprite plate ha. Naigadi. Nutun Bazar thangwi pai lamani naigadi. Ati kaham, ang mana nang le jiti tamo ya. Aja. Ang khorang to ha ba. Tei lani thangsa. Ek nang chakai. Tama ha. Chakai tongkha. Ang bai nang ni tong tama. Challenge mahlai. Hamyang. Sprite halai. Sprite halai je palainai bisi mano. Kuno korok korok sai, korok korok sai. Tini challenge ni samani. Tini no challenge lai tongo. आज रिजल्ट मिलेगा, कौन जीतेगा, कौन हारेगा। Pani hani nadi. Chabani baksa baksa na, khna na, bok bora boksa sutta khai buja dai. Mai bo ero phatai jaga se phaimaya ero ni bai bai ha. Mai ero rasa don ko kokre ngala. Ade. Kami lang, ito ha. Cylinder ha. Sai phunukgo nai phne. Ira bukni ra. Ha. Ang ro phunukgo. Ang chen ha, bo palai ha. Bini paini ha na aro suk to ha kabang to ha. Suk to ya mai ro. Nini bagwi video swngno ongsinai, malainai next video o naimani bagwi, chini video no naimani bagwi hambai. Subscribe, like, comment, share khlaini tabok di, hambai jotono no, malainai next video o. Bye bye.